Hello guys, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh dạy tiếng Anh và tiếng Việt của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ học về những từ siêu ngắn và siêu thông dụng. Ok, let's begin. Oh wait. Siêu ngắn và siêu thông dụng, lus Hmoob txhais tias nws luv luv, nws xwv ntau zaus thiab nws yeej yooj yim xwv no yom, xwv txhua lub sij hawm. Ok, let's begin. Ok, los no tias great, great. Nco ntsoov tias yuav tsum muaj lub ch no nyob tom qab na, lus Amelikas mas tseem ceeb tshaj yog lub nyob tom qab ntawd. Yog tias yus hais tsis muaj lub tom qab mas nws yuav yuam kev rau peb lub lawm yom. Ok, great. Lus Nyab Laj tias tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời. Me too, me too, me too. Lus Nyab Laj tias tôi cũng vậy, tias tôi cũng thế, tôi cũng thế, tôi cũng thế. Just kidding, just kidding. Lus Nyab Laj tias chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi. That's funny, that's funny. Lus Nyab Laj tias thật buồn cười. Ib yam tias thaum kws yus pom luag ua ib yam dab tsi tso tso luag na ces yus tias that's funny, thật là buồn cười. That's life, that's life. Lus Nyab Laj tias cuộc sống là thế, cuộc sống là thế, cuộc sống là vậy, cuộc sống là thế. Los no xwv thaum kws yus kawg kev tag na ces yus hais li ntawd. Tab sis lus Hmoob tseem txhais tsis tau meej meej rau los no thiab, tab sis txhais li ntawd nws kuj muaj tsis yog lawm. Come in, come in. Lus Nyab Laj tias vào đi, los tias mời vào. Los no ces yog tias txhais lus Hmoob ces nws kuj muaj ob peb lub ntsiab thiab yom. Ib yam li tias thov cia los tsev os no los tau, ho yus tias los tau lauj los tias los tsev os, tej ntawd los yeej tau tas na. Let's go, let's go, let's go. Lus Nyab Laj tias đi thôi, đi thôi. Los no txhais lus Hmoob ces yog tias wb mus los sis peb mus, hais tias peb sawv daws mus no yom. Yog tias thaum kws muaj ib tug mus ib tug ho nyob ces peb hais li no, yog tias kuv tias cia kuv mus no kuv tias let me go, let me go. Los sis tias cia yawg mus ces tias let him go. Hais tias cia tus quas puj ntawd mus na ces cia nws mus ces yus hais tias let her go, let her go. Tsis muaj lub is no nyob tom qab yom. Hurry up, hurry up, hurry up. Lus Nyab Laj tias nhanh nào, nhanh nào, los tias nhanh lên. Los no xwv thaum kws yus maj maj heev na, ib yam li tias wb lees mus rau tom tshav tsheb na, wb yuav luag tsis ncav lub tsheb ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias hurry up. Yog kuv tias xav xav li ib tsam wb lig lawm no yom. Help yourself, help yourself. Lus Nyab Laj tias cứ tự nhiên, cứ tự nhiên, cứ tự nhiên, cứ tự nhiên. Lus Hmoob ces txhais tias tshoj tsa muag los sis tshoj kev no yom. Los no xwv thaum kws yus muaj ib tug phooj ywg tuaj ntawm yus tsev es yus yaum nws noj mov, yaum nws haus dej los sis ua ib yam dab tsi na ces yus xav kom nws ua li yog nyob hauv nws tsev xwb, txhob ua kev no ces yus xwv los ntawm help yourself, cứ tự nhiên. Ok, peb rov qab kawm ib lwm ntxiv os. Ok, los no tias great, great. Nco ntsoov tias yuav tsum muaj lub ch no nyob tom qab na, lus Amelikas mas tseem ceeb tshaj yog lub nyob tom qab ntawd. Yog tias yus hais tsis muaj lub tom qab mas nws yuav yuam kev rau peb lub lawm yom. Ok, great. Lus Nyab Laj tias tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời. Me too, me too, me too. Lus Nyab Laj tias tôi cũng vậy, los tias tôi cũng thế, tôi cũng thế, tôi cũng thế. Just kidding, just kidding. Lus Nyab Laj tias chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi. That's funny, that's funny. Lus Nyab Laj tias thật buồn cười. Ib yam tias thaum kws yus pom luag ua ib yam dab tsi tso tso luag na ces yus tias that's funny, thật là buồn cười. That's life, that's life. Lus Nyab Laj tias cuộc sống là thế, cuộc sống là thế, cuộc sống là vậy, cuộc sống là thế. Los no xwb thaum kws yus kawg kev tag na ces yus hais li ntawd. Tab sis lus Hmoob tseem txhais tsis tau meej meej rau los no thiab, tab sis txhais li ntawd nws kuj muaj tsis yog lawm. Come in, come in. Lus Nyab Laj tias vào đi, lossis tias mời vào. Los no ces yog tias txhais lus Hmoob ces nws kuj muaj ob peb lub ntsiab thiab yom, ib yam li tias thov cia los tsev os no los tau, ho yog tias los tau lauj lossis tias los tsev os, tej ntawd los yeej tau tas na. Let's go, let's go, let's go. Lus Nyab Laj tias đi thôi, đi thôi. Los no txhais lus Hmoob ces yog tias wb mus lossis peb mus, hais tias peb sawv daws mus no yom. Yog tias thaum kws muaj ib tug mus ib tug ho nyob, ces peb hais li no, yog tias kuv tias cia kuv mus no kuv tias let me go, let me go. Lossis tias cia yawg mus ces tias let him go. Hais tias cia tus quas puj ntawd mus na ces cia nws mus ces yus hais tias let her go, let her go. Tsis muaj lub is no nyob tom qab yom. Hurry up, hurry up, hurry up. Lus Nyab Laj tias nhanh nào, nhanh nào, lossis tias nhanh lên. Los no xwb thaum kws yus maj maj heev na, ib yam li tias wb lees mus rau tom tshav tsheb na, wb yuav luag tsis ncav lub tsheb ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias hurry up. Yog kuv tias xav xav li ib tsam wb lig lawm no yom. Help yourself, help yourself. Lus Nyab Laj tias cứ tự nhiên, cứ tự nhiên, cứ tự nhiên, cứ tự nhiên. Lus Hmoob ces txhais tias tshoj tsa muag lossis tshoj kev no yom. Los no xwb thaum kws yus muaj ib tug phooj ywg tuaj ntawm yus tsev es yus yaum nws noj mov, yaum nws haus dej lossis ua ib yam dab tsi na ces yus xav kom nws ua li yog nyob hauv nws tsev xwb, txhob ua kev no ces yus xwb los ntawm help yourself, cứ tự nhiên. Ok, peb kawm lwm thib peb. Ok, los no tias great, great. Nco ntsoov tias yuav tsum muaj lub no nyob tom qab na, lus Amelikas mas tseem ceeb tshaj yog lub nyob tom qab ntawd. Yog tias yus hais tsis muaj lub tom qab mas nws yuav yuam kev rau peb lub lawm yom. Ok, great. Lus Nyab Laj tias tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời. Me too, me too, me too. Lus Nyab Laj tias tôi cũng vậy, lossis tias tôi cũng thế, tôi cũng thế, tôi cũng thế. Just kidding, just kidding. Lus Nyab Laj tias chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi, chỉ đùa thôi. That's funny, that's funny. Lus Nyab Laj tias thật buồn cười. Ib yam tias thaum kws yus pom luag ua ib yam dab tsi tso tso luag na ces yus tias that's funny, thật là buồn cười. That's life, that's life. Lus Nyab Laj tias cuộc sống là thế, cuộc sống là thế, cuộc sống là vậy, cuộc sống là thế. Los no xwb thaum kws yus kawg kev tag na ces yus hais li ntawd. Tab sis lus Hmoob tseem txhais tsis tau meej meej rau los no thiab, tab sis txhais li ntawd nws kuj muaj tsis yog lawm. Come in, come in. Lus Nyab Laj tias vào đi, lossis tias mời vào. Los no ces yog tias txhais lus Hmoob ces nws kuj muaj ob peb lub ntsiab thiab yom, ib yam li tias thov cia los tsev os no los tau, ho yog tias los tau lauj lossis tias los tsev os, tej ntawd los yeej tau tas na. Let's go, let's go, let's go. Lus Nyab Laj tias đi thôi, đi thôi. Los no txhais lus Hmoob ces yog tias wb mus lossis peb mus, hais tias peb sawv daws mus no yom. Yog tias thaum kws muaj ib tug mus ib tug ho nyob, ces peb hais li no, yog tias kuv tias cia kuv mus no kuv tias let me go, let me go. Lossis tias cia yawg mus ces tias let him go. Hais tias cia tus quas puj ntawd mus na ces cia nws mus ces yus hais tias let her go, let her go. Tsis muaj lub is no nyob tom qab yom. Hurry up, hurry up, hurry up. Lus Nyab Laj tias nhanh nào, nhanh nào, lossis tias nhanh lên. Los no xwv thaum kws yus maj maj heev na, ib yam li tias wb leeg mus rau tom tshav tsheb na, wb yuav luag xwv ncav lub tsheb ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias hurry up. Yog kuv tias xav xav li ib tsam wb lig lawm no yom. Help yourself. Help yourself. Lus Nyab Laj tias cứ tự nhiên. Cứ tự nhiên. Cứ tự nhiên. Cứ tự nhiên. Lus Hmoob ces txhais tias tshoj tsa muag lossis tshoj kev no yom. Los no xwv thaum kws yus muaj ib tug phooj ywg tuaj ntawm yus tsev es yus yaum nws noj mov, yaum nws haus dej lossis ua ib yam dab tsi na ces yus xav kom nws ua li yog nyob hauv nws tsev xwb, txhob ua kev no ces yus xwv los ntawm help yourself, cứ tự nhiên.